Hi guys, bahai tangmai norok ni bagui ketal horror story to phajau ka. Phajing ke seng lasinai. O video no goi kebal sai tawan chudi o video just for entertainment bagui si. Tawan no kobangma din romoi amang chima nang laija. Daily no horo ke tawn ni chala ro kebo nok ni mawi tongbayu. O khobor no khnawoi boyar mungoi horok sari putar a tawn no thangka. Sarik ni 6টা se tamkhu. Abo se taon ni borong ni dugan dati sowoi nogo thangai tongbaikha boyar nukha jotoni nogo no khna phadi hinei swijak mama boa jaga o masa pujari no bathak ruwei sungka obo tui gotona ro tamoni bagui tongkha a pujari bono saka taon no kwchak sari kanjak sekal yangwaisa ke gurugui tongo bo daily no buini nogo thangui doga totoguyu tai nok bisingo tongnai jesa chala no phano ringhoru tai kebo chala rok bini khorang no khana keno khel khayawoi tongmane krei tai bini khorang kwtui bai rihinjangma khorang khana keno doga phiogiru buikhe salayo asakal muani ruwoi bororong no haksala talangoi tai bwthari siu aboni bagui taoni bororok asakal bai basina bagui nokni phataro khana phadi hine suinani jengkha obono poroi asakal tinia khana phainaija tai obo haimang tongnani bagui okongno asuno sabai doti opujari nok lamrkha boyar khanani bagui potrika sabungna bagui kaham story to mangkha haipano bo ajagani kisa haksalo soi keno bini scooter lig ngui thangka tai horbong thangka joto bororo janija nogo thangbaika atumsa boyar obhai ungjaka bini ganuguni boi tongma hai tai bo scooter no tui dati himui tongkha sabjani belai khorang kwtui bai boyar ni bumung khoka boyar bini scooter ni ainao nasikeno bini scooter no ajago no kaboi bwskangni lamao bo urat khe khaisuk suka tai bo chikonsa nogo habui bo hujaka tai bisingtui doga krak khe sowui naka doga o urat khe thok khe togui tongphaikha tai nokni phataro tamjani hai khorang rok khnawi tongkha bo boyar markhe kirijak suka tai srapsa tongoi joto khorang rok chupchap ungbai kheno bo bwkha kwrak khe kiriyawoi doga khuluka abose a jagao kebo phano kwrui haipano punga kheno boyar no anogo no lengjak mankha boyar kun phano wansukmaya ungtongkha afuru bini logi tamungkha taoni borok saka bo o jagani borokya aboni bagui se bole basikhna oboni pore kwbangma salromoi asakalni kokno kono khospata khaipailiya bui tai tabuk phano taoni borok bongni nokni phataro khana phadi hine silai tongkho।